أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka ay atmaten i d-newweḍ ar taggara n Remḍan, taggara-ines d lḥaǧa, yeɛni, ifreḥ lmumen ma d-yaweḍ, axaṭer tettas-d yiwet n tegnit, yiwet n lmunasaba yeɣlayen, yeɛzizen fell-aneɣ, wagi d lɛid, lɛid tamecṭuḥt. Lɛid umi neqqar s taɛrabt, tutlayt taɛrabt, Ɛid al-Fiṭr. Axaṭer yeɛni temlal uged lfeṭra, temlal uged ccher Ramaḍan, i wakken inselmen ad ferḥen ma d-yas lɛid. Lɛid tamecṭuḥt, tesɛa azal ar ɣur-neɣ di temnaḍt n Leqbayel, irkelli medden, yeɛni ttefraḥen, ssefraḥen arrac-nsen, ssefraḥen dderya, tarwa, ttɛawaden ttawin-d, yeɛni, amek i qqaren, lmakla, llebsa, ttcebbiḥen iman-nsen, ttẓurun-d, ttaken ddeɛwat, lewɛadi, d ayen yakk yelhan, ay atmaten. Wa nwali ass-agi, ncallah, kra n ssunan, kra n lumuṛ i yella ixeddem Nnbi ucbiḥ di lɛid. Tamezwarut, Ṛebbi sebḥanu d netta i s-yennan i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yekfu Remḍan, kebbrem Ṛebbi, yeɛni, cekkrem Ṛebbi sebḥanu, amek i d-yusa di ṣṣura n Lbaqara. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ad tcekkrem Ṛebbi deg wass n lɛid, axaṭer ass-nni tewwḍem ar iswi ameqqran anda tuẓamem ccher Ramaḍan s ṭṭaqa, ula ma yella yewɛer, ula ma yella ṣebrem, u kunwi tura ḥemmleɣ-ken, ad wen-d-fkeɣ lǧaiza. Lǧaiza d lɛid, anda ad ifreḥ yiwen, anda ad yečč, ad yessewseɛ ɣef twacult-ines. Nnbi ucbiḥ acu ixeddem irkelli? Tamezwarut, ad d-ikker ṣṣbeḥ, ad icucef ay atmaten, ad yels llebsa izeddigen, llebsa icebḥen nezzeh. Amek i d-yusa di yiwen uṣaḥabi, yella iwala Ṛṛasul, yenna-d, yefka-yaɣ-d lamer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg wass n lɛid, ad nels, ad nawi llibas, llebsa, أجود ما نجد. Lḥaǧa yakk icebḥen d tinna ad nels deg wass n lɛid. Yenna-yak كذلك وأن نتطيب بأجود ما نجد. Ad nerr rriḥa yelhan mliḥ, yettriḥin yelhan. U Nnbi ucbiḥ yenna-d, nnan twali-t yettlusu yiwen n llebsa akkenni, lḥaǧa yeɛni ttaǧǧa-tt kan i lɛid, ma d ass n lɛid ad tt-yers. Tagi tamezwarut. Lamer wis sin i yella ixeddem Nnbi ucbiḥ ay atmaten deg wass n lɛid, yeɛni mi d-nenna icucef, yersa llebsa, ad iffeɣ, yeɛni ad izwir, ad iffeɣ ar umkan anda yettẓallan taẓallit n lɛid. Nekni tura nettẓalla-tt di leǧwameɛ. Zik, deg ṭeḥṭaḥen akkagi, wakken ad d-jemɛen akk medden, ula d tilawin, ula d tilemẓin, ula d arrac, i wakken ad ḥeḍren, ad walin lferḥ-agi, ad ḥeḍren ddeɛwa n limam n lmuslimin, ma yedɛu bac lbaraka ad d-teɣli irkelli fell-asen. Ɣef wannect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yetteffeɣ cwiya zik. Acu ixeddem ma yaweḍ ar lǧameɛ? Yella yettkebbir Ṛebbi sebḥanu deg ubrid arma yewweḍ ula daxel n lǧameɛ, u ttekbir-agi yella, mačči d lḥaǧa ay kksen wigad-agi i d-islunfan, bɣan ad beddlen lumuṛ-agi n ddin. Fi lḥaqiqa, ttekbir-agi, Ṛebbi t-id-yennan, ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ṛebbi yeqqar-d, kebbrem, u lɛulama kulli nnan-d, ttekbira, ad tettkebbireḍ Ṛebbi sebḥanu, ad d-tiniḍ الله أكبر، لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله, arma yeffeɣ-d limam i wakken ad iẓẓal taẓallit n ṣalat umi neqqar n lɛid. Yeɛni, ttekbira-agi ad tkebbreḍ Ṛebbi, d ssunna ad txedmeḍ deg ubrid, arma tewwḍeḍ lǧameɛ, di lǧameɛ, deg umkan, arma yeffeɣ-d limam ay atmaten, tagi d ssunna tis snat. Ssunna tis tlata, Nnbi ucbiḥ ma yeffeɣ, yella uqbel ad yeffeɣ, yeɛni ad yečč akkagi aɛeqqa n ttmer, sin akkagi. Donc, yiwen akkagi yexdem, ad yečč cwiya, ama lḥaǧa d leḥlawa, lḥaǧa i d-issub, ama d cwiya n lqahwa, akka, uqbel ad yeffeɣ ar tẓallit, ṣalat-agi n lɛid. Taẓallit n lɛid. Ma yella d ssunna tis tlata, Nnbi ucbiḥ yella yettxalaf abrid. Ɣef ayɣer aṭas imusnawen i d-yennan ttṣubbunt-d lmalaykat aṭas deg wass n lɛid, i wakken ad dɛun i yinselmen, ɣef annect-agi, i wakken ad truḥeḍ deg ubrid-agi, ad d-tuɣaleḍ deg wayeḍ, aṭas n lmalaykat ad k-id-afen deg iberdan, ad k-dɛun ddeɛwa n lxir. Tagi d ssunna n Nnbi ucbiḥ, u d netta i yessnen sser ɣef acu i ixeddem akkagi. Wagi d lḥadit ṣaḥiḥ i yellan ar Limam Lbuxari: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيد خالف الطريق. Lamer wis rebɛa i ixeddem Nnbi ucbiḥ, yella yeqqar-asen ad tessufɣem, amek i d-nenna, mi d-nezwar awal, ama d arrac, ama d tilawin, ama d ilemẓi, ama d tilemẓit, irk ad ffɣen i wakken ad ḥeḍren ddeɛwa n inselmen, ad ḥeḍren, yeɛni, lferḥ-agi, lferḥ ameqqran. Yusa-d di lḥadit i d-yewwi Limam Lbuxari: أمرنا أن نخرج العواتق والحيض في العيدين. Yenna-yak, ɣef ayɣer? يشهدن الخير ودعوة المسلمين. Amek i d-nenna akkagi, ula ma yella ur ttẓallant ara tilawin ay yilin din di tarda, ad qqiment akkagi, ad ḥeḍrent, ad walint, ad inint amin, yeɛni i wakken ad ḥeḍren akk inselmen. Lamer wis rebɛa neɣ wis xemsa, yella Nnbi yettweṣṣi-d fell-as, ad thenniḍ gma-k, yeɛni ad s-tiniḍ ad iqbel Rebbi Remḍan-nneɣ, ncallah Remḍan ad d-yewwin lxir, ncallah ad d-yaf aseggas ad d-ilḥun, ncallah amek i neqqar nɛidu u nzidu, s dderǧa, s teqbaylit, s trumit, wagi irkul iǧuz ay atmaten, mačči amek kadalika wagad-agi ak-inin ur iǧuz ara wagi, wagi akk iǧuz, d awal lɛali, d awal n tehni'a, yiwen ifreḥ, yuẓam, u ṣṣuḥaba llan xeddmen akka ay atmaten. Wagi ḥadit Limam Aḥmed, yenna-d yella neqqar gar-aneɣ: تقبل الله منا ومنكم. Ad iqbel Rebbi s ayen i nexdem nekni, ad iqbel sɣur-wen, ncallah. Idan, d ayen yellan ay atmaten, wakkagi irkulli, ad d-ikker yiwen, ad ixemmes deg wayeḍ, ad isellem, ad msalamen, ad mlilen ulawen, ad truḥ cceḥna. Axaṭer acu-t irkulli i iḥemmel Rebbi deg wass n lɛid? Ma yili yiwen ad isemmeḥ i gma-s, ma yili ad d-yerreẓ, ma ad iruḥ ad t-id-iẓur, ma iruḥ ad isellem fell-as, akkagi Rebbi sebḥanu ad ɣ-yerḥem. Axaṭer nexdem lɛibada uged Rebbi, tura ilaq ad nernu nexdem ayen ilaqen uged gar-aneɣ. Ɣef wannect-agi ad nemsamaḥ, ad iruḥ lbeɣḍ, lḥiqd, cceḥna yellan deg wulawen. Wagi kadalika d ssunna deg wass n lɛid. Acu yella ixeddem Nnbi ucbiḥ tani? Yella yettwessiɛ ɣef la famille-ines, ɣef twacult-ines, yettaɣ-asen-d lmakla, yeɛni igerrzen, yettṣerrif kter deg wass n lɛid. Ɣef wannect-agi yiwen ad iwseɛ, ad yefk tin n Rebbi, u ad yernu ad yefk amek iqqar-agi tura i twacult-ines: وخير صدقة صدقة على الأهل. Ṣṣadaqa i iḥemmel Rebbi, d ṣṣadaqa ad d-tawiḍ i twacult-inek. Ɣef wannect-agi ad neswseɛ ɣef la famille, u kadalika yettili ula d lɣina, lɣina akkagi d lmadiḥ, ama d lmadiḥ, ama d lɣna deg wass n lɛid, axaṭer yenna-yasen Nnabi صلى الله عليه وسلم, ki d-yusa deg lḥadit ṣṣaḥiḥ i Abi Bakr, yenna-yas: يا أبا بكر، اترك، اترك, yeɛni tigad-agi tullas-agi ad ɣennint, فإنه يوم عيد، يوم فرح, wagi d ass n lɛid, d ass n lferḥ, ad ferḥen inselmen, ad ferḥen arrac, u aṭas n lɛadat i nesɛa nekni, arrac imecṭaḥen i tteffɣen, yeɛni ttruḥun ar ssuq, ttruḥun qeṭṭun-d akkagi uged imawlan-nsen irkelli, wagi kadalika d ladab n lɛid, u lɛid, ay atmaten, d wagi d lmeɛna-ines, d ttehni'a, d lferḥ, d ssurur, u ilaq ara ad ittu yiwen tani ad iẓur la famille, ad iẓur la famille, tawacult, s lxuṣuṣ tiwelliyin, tiwelliyin, yeɛni d tigad i yellan, yeɛni deg ixxamen, ad nini nniḍen, walakin d ixxamen-nsent, ad naweḍ ar ɣur-sent, kul yiwen s anwa ara yaweḍ, ad iruḥ, ad iẓur, ad yawi nniya, i wakken Rebbi sebḥanu kadalika ad ɣ-yerḥem s ṛṛeḥma-ines iwesɛen. Ncallah, ad wen-d-iniɣ lɛid tamerbuḥt, ncallah lɛid ad d-yawin lxir, ad d-yawin ṛṛeḥma, ad d-yawin lbaraka i tmurt-nneɣ, i temnaḍt n Leqbayel, i d widak irkelli, yeɛni, i ibedden yid-neɣ di tedwilin-agi irkelli, yeɛni, d-iɛeddan di ccher Ramaḍan, di umaṭṭaf-agi n Radio Tizi Uzzu. Ncallah ad d-yawi Rebbi lbaraka, lɛid tamerbuḥt fell-awen irkelli, ɣef yinselmen irkelli. وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ